noj ib ntses ces muab phais rau hauv ces muab cov li me ais na. Los ob yam peb yam ces muab rau hauv. No pes txhom leb ntses ntau tas li lawm. Tab tom los muab phais. Muab phais ua quav yeeb ntses noj lawm. Txiv caug pam mooj thiab keem nkaus thiab no. Ci noj los ci npaum li na. Ib tug suav ib tug raj quav yog yeej tsis sai sab na. No na, yeeb ntses no tseem yog ib hnab ntawm no thiab tsis tau daws ne, no cov no los ib pawg no. Ntau tiag tiag. Suav kiag yam ib hais koj. Ntau tiag tiag. Cov no cov ciaj ciaj na, ib hnab cov ciaj ciaj no thiab. Cov no yog quav pam mooj na, muab cov me no xyaw rau thiaj li. Yog es yom. Tsis tau pom dua mas pom thib no. Yog es. Pab no tuaj nkim ntses. Nkim ntses. Kom mus ntaus moo los moo tsis thuav li. Kom mus suav vas los ntab ntab puag nrad xwb. Mus tso tshoob puag nrad xwb. Tsis nkim kiag li na mas. Tsam pliag nej txhob tso dag ntau pliag txiv laus chim txiv laus tsis noj ntses nej lam. Kuv tsis lam. Txiv laus chim txiv laus tsis noj ntses neb lam. Ces Mis Kas tias noj mas noj tsis kam tuav teeb. Tsis yog, thiab tsis yog na, koj tias koj nco tas xis na ces tas xis yog qhov no ces kuv xav koj los nrog tas xis nyob es sib nco dhau. Txiv mus thiaj xav kom neb nyob ua ke nraim sib nco na. Cov qhov tias khuv xim lub neej thaum zuag, niam laus wb yeej tsis tau sib tham kiag, tau pab ob hnub xwb ces sib yuav kiag li no. Ces sib nco mus koj ces neb thiaj kom neb ob leeg los phais na. Phais ntses quav ntses na, ua quav ntses nqa mus noj puag tim Mes Kas no. Coj Hmoob Mes Kas, coj Hmoob Mes Kas noj quav ntses. Phais quav ntses nqa pem tim Mes Kas. Ntau kawg kiag. Ces ib leeg phais xwb no. Thiaj tsim nyog los puag tim teb chaws Amelikas los. Thiaj tsim nyog tuaj puag tom Vaj Vias tuaj, peb tuaj puag tom Vaj Vias tuaj na. Tuaj noj ntses puag pem Khej Phij Xej pem no. Tais xis twb ua lub qhav tshaj plaws, neb hais koj. Nrog peb noj hmo dua na cov phooj ywg na. Pais txhom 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 ntses ib hmo, ib tag hmo nkawd. Noj ib qho mov tus plab tshaib tso na, ces peb yuav npaj pw tag kis tso. Peb mam rov qab noj me ntsis tshais peb mus tsev lauj tag kis. Nej yuav tsum nco ntsoov nej niam laus qhov no. Koj na, koj xyuas txiv laus a, koj tsis tus tuav tes rawv thiab. Nej cov txaj muag, peb cov peb tsis txaj muag. Kuv li kuv ua niam, nej niam es kuv hais mas nej cov me nyuam me me, ces nej cov me nyuam twb tseem cov ne. No tas cov tsis kam tuav cov me nyuam loj tag. Koj niam tsis pub, koj tsis pom tias. Tham tias, tias, nws koj, nws koj hov tsaus na. Tej cov lawv twb pais tsev tej twb khoom las no, muab kuv muab nrad los. Tam sim paub tas na, nyob rau paub a. Peb tau noj, kuv txiv tseem nyob, kuv txiv mus qha twm, kuv txiv ua, kuv txiv nqa los faj noj na. Mus los thiab plab, mov tias txhuv tias nyob txhuv pawg lug no mas tau tias. Koj mov rau raj no mas. Yog ua mov raj no kuv tsis txawj ua no. Hais mas los cov puab hais tuaj xyov. Mov npoj, tsis tuaj, laus ntxias ua si cas ub, kav liam muab ntim kiag mus muab ntim. Tuaj tas xwb xyov ua cas li, hlub tsis tuaj. Pab tias ua mov kiag kuv tus nyab paj, peb noj tshoob noj kos ces kuv nyab paj ces ua mov ces kuv ntsia no kuv ib hnub ua tab laj tag no kuv ua laij thiab. Tab sis tias ua ib tug peb noj na. Ces tsis muaj teeb ntwg li yom. Kuv nyab paj ua tshoob, pais pais no kuv paub kua kawb. Kom dej li no rau dej no li no. No yog mov ua mov cub no ces, mov ua rau ces, paj lab ua li kuv hais, ua mloog rau. Ntag luj li os, lawv luj dej li os kuv no. Ua tus tsis laib luag. Nej mas nej ua, thiab nws koj pab tias nws ib leeg ua mov, peb cov mov ua tshoob ces tau li ntau rau mab ua nws, nws tuaj txog ntua ces nws tsav kab mov. Nws tuaj txog ces nws txawj ntua cov dej haus, cov dej haus rau pais noj tshoob hauv twg ces nws pais ces yeej tiav kiag kuv tus mus puag ta na. Tus mus ces pom khawv tshaj plaws, tshoob noj tshoob noj kos loj npaum cas xwb nws mas poob mov ces tsis poob siab kiag. Ub, yog nej mas laus nyab nej koj tsis tsim nyog nyab li. Tsis tsim nyog los ua niam lawv tus nyab li. Kuv twb txawj yus ces hu kom tuaj ua mov noj xwb ho. Peb tus nyab paj peb ua plig ua tsi xwb nyab paj ces kuv tsis tuaj ua mov. Qhab na yuav mus hais nej hais nej hais kuv na, kuv niam pog twb tsis paub ua na, peb ua dab tsi kuv niam pog tseem paj koj cia li tuaj na. Peb tsis yog lawv ua neeb ua no, cub mov nplaum ces kuv thiaj mus cub mov tuaj ces kuv tsis kom txog, kuv cub laib kom ntim. Tsis haum. Ua, koj tso dej mov tawv tawv, koj tso dej ntau mov mus laus. Koj cub tsis tuaj. Nyab koj cub mov, mov tuaj ces tos tos ntxiv. Koj txiv, koj pog nam ua no. Paub ua, mov nplaum kuv cub, mov nplaum kuv cub hab, ua mov tua npoj ces ua, ua. Yuav li cas niam thiab txiv, kuv yuav pais tab laj os. Noj hmo, noj hmo ib tag hmo no na. Tas ces peb yuav phais cov ntses tas, phais ntses tas ces peb yuav pw na, tag kis ces peb noj me ntsis tshais peb sawv kev mus tsev na.